is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can. Halo sobat semuanya, jumpa lagi dengan saya Janusan di channel Bang Aden. Pada video kali ini saya akan berbagi tutorial cara mengganti kawat plastik. Ini mesinnya, ini gulungan kawatnya di sini. Ini tadi lagi dipakai, tiba-tiba berhenti dan ternyata ini kawatnya udah habis. Ini di sini kawatnya pakai kawat besi biasa. Oke, untuk langkah yang pertama kita siapin dulu kawat lasnya atau gulungan kawat lasnya. Oke, ini kawat lasnya. Ini mereknya ini buatan Taiwan. Oke, untuk langkah yang pertama kita potong dulu. Ini kita lepas dulu. Kawatnya kita potong dulu di bawah sini. Lalu ini kita lepas. Lalu kita tekan yang merah ini. Ini maka kawatnya keluar seperti ini. Lalu kita tinggal tarik aja. Selanjutnya kita tinggal buka ininya. Ini dalamnya seperti ini, masih ada lagi. Lalu kita buka ini kertasnya juga. Lalu kita tinggal cari kawat yang terakhir, ujungnya ini ujungnya di sini, jemputannya kecil. Ini yang ada tanjannya. Ini yang ada tanjannya di sebelah sini. Tinggal masukin saja. Lalu kita tinggal keluarin itu kawatnya, ini di sini, pas yang ada tandanya. Ini seperti ini. Ini dipasang dulu biar ini gulungannya dia nggak putar. Ini kita potong dulu. Lalu kita lurusin seperti ini. Lalu kita tinggal masukin di sini seperti ini. Lalu tinggal tekan ini tombol yang merah ini. Oke, ini udah masuk. Ini udah langsung masuk. Jadi nggak usah nyopot ini, nggak usah dilepas ininya. Kalau belum masuk ini bisa dilepas seperti ini dibuka. Tapi ini udah masuk, jadi nggak usah. Tekan lagi sampai kawatnya keluar. Oke, ini kawatnya udah keluar. Kita tinggal potong saja seperti ini. Kurang lebih segini panjangnya. Dan ini kita tinggal kencengin lagi. Dan untuk selanjutnya kita tinggal pakai buat ngelas saja. Oke, seperti itu kurang lebihnya tutorial untuk cara mengganti kawat plastik atau welding. Saya rasa itu cukup mudah, tapi kalau yang kita juga masih. Oke, sekian dulu untuk video kali ini. Jangan lupa untuk subscribe, like, share, komen, untuk saran dan masukan.
Sampai jumpa lagi di video saya berikutnya dan salam seniman api.